An dála fil an tatan segus stoch an scélas móbheith go méle fphobal ná an boisiad an bhí se chuin. A chéirt le rudaí eile, díantar tástáil ar dionúirí an rialtas na héon blion sa bhaisiad ó hebh na teangaide, agus beag airgid golóir le dála an rialtas an bblion se chuin go braid le blianta eile, agus beag luch na teanga dóchasach dar réir go méid ardú éigeanta geisteibh. Fógraíoch ardú defán géadar bhaisiad na Gaeilge agus na Gaeltachta an éirigh, agus fuair TG4 ardú sunta chomá. Agus dócha gur fiú caoinmh gur blianta fada de chiirithe a bhí an ribh sin agus caafar golóir a thuairt ar neis, is dócha do chiiste na Gaeilge sa méid cúsamh díantar na chiirithe sin go léir. Níor ceadaíoch ach milliún breise dúdarrás na Gaeltachta sa bhaisiad an éirigh, agus bíonn deacreachtaí a gcónaí leis go foras na Gaeilge aimsear an bhaisiad mar gheall ar an táin fála túil ó thuaig. Agus dócha ná begus gon go dtí an deithlád an bhí se chuin, an dhéanana an rialtas bart ar an maríthir gás na teanga. Léir analíse rinne tuairs níos luúthe mbliana nach mín ach níos lúna hín fan géad gon chaanta sa dáil inta tú Gaeilge. Tá molta ag teachtaíonis é sin áda go dtí chuig fan géad faoi dhearan na bliana seogan. Ní léir go fáil afach cin chuig go manfran na spricna sin amach mar tá mu fácht ar flein gníomh an gan cháirle faoi curmhaim na moltaí. Ba clús le héisiocht an le fáil amach an socha éana os ar chuirsaí imlíana. Tá muil gah bblion ar an fallaí nua planala tá gealta don géaltat. Bhí na trolíntíí le fáisiú raibhhearú fihe héan, agus is cinse go méid an freistar a chu brú ar an réaltas faoi seo. Tá policy nua gealta freisin don idthes lean Gaeilge las muid den géaltat, ach níl fiú data fáisithe tugad go fáilda. Tá an chiad ábhreaithniú ar an chóras plana le teanga sa géalta tar siúil, agus é le bheith ré ag dearú na mísa se thugainn, agus is cinse go gurfar sim sa tíir sin. Chomáile sin tá lucht na nálín duthasach ag fannacht ar ógabhílas háteag ar stráis nua. Deir rinn na géaltata linn an chatan seo go bhfuil sé ar tí a bheith ré. Bhaimid coinneal sú léir obair chuiste Gaeilge agus Gaeltacht an airtas na míana amachrún. Tá moltaí faoi chuirsaí fáilseocht agus léireacht le fáilsiú ag an gus sóover. Tá sracrne le reachta lecu freisin faoi úsáid na Gaeilges in mé an hóisiilta agus cur le tuirt go meise agus cólachtaí eile bheith láthair ó scóir an chuiste. Tá siad chun curthirt gon chomisisinéir teanga nua teacht faoi cruniú chumá. Tá scagad déanta hena héin ag cuisteachtas na Gaeilge agus na Gaeltachta ar an méile chun táchan údarrás na Gaeltachta thuairt ar neis. Tá go moltaí déanta ag an cuiste agus tá na moltaí sin chur féhráid ar na Gaeltachta. Ach tá prán níos a buint le fáilsiú an bhile rud nach bhfuil tarla fós agus caiise tarlú an téirme seo dócha mar tá sé gceisna an táchan thuairt ar neis míon bheitheh se chuin. Agus is dócha an uair sin chiimiid an gcuirigh an pobl sim I dáchan údarrás na Gaeltachta rud ná bhfuil léirithe beidir ó fógraíoch raibh sé a thuairt ar neis.